Ob hnab uas cov txhuv no ces yog cov pes xees pab tuaj. Hnab nplej no thiaj ua muaj ib hnab nplej nyob saum no ib yam yog peb cov nplej cov pos nce, peb ho pab tuaj nyuam qhuav rau koj ces ho coj tuaj rau koj, tau coj los zov rau peb me nyuam noj thiab. Yog peb cov no ces ho yog peb pes xees yam ho pab tau nyuam qhuav ntsis mus nyiaj no tuaj rau koj, tau coj los yuav ces pab nws kub ncaws rau nej cov kub ncaws nqa tuaj rau koj tias xav tus txiv thiab tej zaum kub li no kub li, kub dhau, lam kaw rau lawv saib. Nyob saum nws ntsia zoo peb txhua tus ces tej zaum nws kuj tsis pub tias tus ho yuav tshaib plab los tshaib nqhis tej, tuaj los kuv tsis dab tsi thiab, koj tuaj tus zog kuv pub tag los txhob koj dag koj zog thiab. Ib yam li kuv lub tsev thaum kuv lub neej kuv pub no kuv lub tsev kuv pub tag tab sis rau qhov twb tsis muaj ib tug kwv tij yuav pab yam dab tsi rau kuv tab sis kuv hais Vajtswv txoj lus no hais tias tus neeg txom nyem thiaj tau koob hmoov no ces twb yog tus tau koob hmoov es wb li thaum pub tag li no, kuv twb tsis muaj tus pab, tej me kav mus coo los hais lawm lawv twb tsis muaj ib tug pab wb los tab sis ua kuv chim chim tus tu siab thiab ces kuv thiaj li khiav los mus ntseeg Tswv lawm. Kuv thiaj los mus ntseeg Vajtswv ces wb los nyob no ces pub tag lawm tab sis Vajtswv kuj pab yus thiab yus no wb lub neej kuj nyob kom kho li qub thiab. Kev txom nyem tej los wb tsis muaj ho tej niag sub kub hnyiab li ub li no los wb puav leej tsis muaj hlo thiab. Hais tias kuv puav leej yog ua zoo yus no ces pub tag lawm los yus no yus tau rau mus khwv lub neej nyob li yus tseem tshaj zog ntu thaud thiab. Ces ua qhov na, tsis muaj dab tsi tej Mam los nqa, nqa tsis tau koj kuv mam los nqa. Koj niag daig tus niag hlau koj. Nej tseem nqa tej nplej tej pab kuv ua tsis tau thov Tswv foom koob hmoov rau pawg ntseeg thiab nej tsev neeg txhia txhua tus kom tau txais kev noj qab nyob zoo, kev muaj noj muaj haus ntxiv tom ntej, thov Tswv foom koob hmoov pub kom muaj kev kaj siab ntxiv tom ntej.